Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj, lub sij hawm ntawm no zoo siab uas kuv los nrog peb sib tham txog txoj kev noj qab haus huv hauv ntawm peb cov Hmoob. Peb Hmoob ua neej nyob puag pem toj roob hauv pes, nyob puag pem tej yaj sab, peb Hmoob tseem tshuav coob leej ntau tus, feem coob tseem tshuav cov txom txom nyem heev na. Peb Hmoob ua neej nyob tsis nrog luag vam meej, tsis nrog luag kawm txawj kawm ntse, tsis muaj kev vam meej xws li tej mab suav, ces peb Hmoob tsis paub hloov peb lub neej. Tiam sis tam sim tiam 21 no peb yuav tsum tau hloov peb Hmoob lub neej thiab, peb thiaj vam meej nrog tej mab tej suav. Qhov thib ib no mas kuv hais yog peb Hmoob yuav tsum muaj tsev tawm rooj na. Yog peb tsis muaj tsev tawm rooj, peb nrog luag ua neej nyob ib yam li tej tsiaj xwb os. Nyob rau peb lub zej lub zos, kuv yuav los tham txog me ntsis pub rau peb mloog yom. Peb lub zej lub zos cov Hmoob muaj li cas kuv tham pub rau nej mloog na. Tam sim no los rau peb lub zos Txheeb Siv. Peb lub zos Txheeb Siv mas nws muaj 138 Hmoob. Puav leej yog cov Hmoob kuj nyob npog luas rau lub zej lub zos xwb. Ces peb lub zos Hmoob Txheeb Siv no nws muaj plaub xeem Hmoob nyob rau hauv na. Coob tshaj plaws mas yog Hmoob Vaj thiab Hmoob Xyooj, ob xeem ntawd coob tshaj xwb. Dua li tias yog Hmoob Ham, Hmoob Tsab, thiab los rau Hmoob Thoj, ces cov no tsawg tsawg os. Kuv yuav tham txog tias peb lub zej zos cov kev tawm rooj, tsev tawm rooj na yom, tsev tawm rooj thiab cov tsev da dej pub rau sawv daws mloog. Nyob rau peb lub zos cov Hmoob Vaj, Hmoob Xyooj, Hmoob Ham, thiab Hmoob Tsab, Hmoob Thoj. Tiam sis muaj cov Hmoob no kuj nyob coob thiab lom zem xauv npos, kuj tu tau zej zos huv sib si thiab os, zoo heev thiab. Peb Hmoob nyob lub zos no tau ntau pua xyoo dhau los lawm. Tam sim no kuv yuav tham txog peb Hmoob qhov uas nyob rau lub zos no na. Nej leej twg ho xav tias kawm no los yuav tsum tau kawm mus ua thiab. Ho leej twg ho tsis xav kawm no los yuav coj li Hmoob ib txwm coj no los nyob ntawm nej yom. Peb lub zos Hmoob Txheeb Siv no muaj cov xeem muaj tsev tawm rooj yom. Hmoob Vaj muaj li uas 48, muaj 28 lub tsev tawm rooj na, ho muaj yim lub tsev da dej kub, 12 lub yog cov tsev tawm rooj xwb. Yog xeem Hmoob Vaj lawv twb siv tau npaum no lub lawm. Txuas ntxiv no yav tom ntej lawv tseem yuav siv ntau ntau thiab os, yuav ua ntau li ntau tuaj thiab os. Nyob rau kuv tham los txog ntawm cov Hmoob Xyooj, Hmoob Xyooj muaj li uas 5078. Cov muaj tsev tawm rooj yog li uas 58, cov muaj tsev da dej kub yog 12 yim, ho 30 lub tsev tawm rooj cov uas tsis tau ua da dej kub na. Ces peb cov Hmoob Xyooj ces yog muaj npaum li no xwb. Dua li ntxiv yav nram qab Hmoob Ham, cov Hmoob Ham ces lawv muaj 58, 58 puav leej muaj tsev tawm rooj os. Muaj peb yig ces muaj tsev da dej kub, ho muaj ob yig ces yog tsev tawm rooj xwb, tsis tau tsev da dej kub na. Ntawm no yog lawv mus rau ntawm kuv cov kwv tij Hmoob Ham. Ho dua li cov kwv tij Hmoob Tsab yog muaj li 78, 78 no puav leej muaj tsev tawm rooj, Tsib yig muaj tsev da dej kub, ho ob yig muaj tsev tawm rooj xwb. Xyoo no mus tej thaum ob yig ntawd yuav tsum ua tsev da dej kub ntxiv thiab os. Ho dua li los rau xeem Hmoob Thoj, lawv muaj plaub yig, tiam sis lawv tsis tau muaj tsev tawm rooj thiab tsev, ua li hais tsev da dej kub yog. Peb Hmoob ua neej nyob ces koj yuav tsum muaj lub tsev tawm rooj. Txawm koj txom nyem npaum li cas no los koj tsum siv muaj lub tsev tawm rooj thiaj zoo rau koj. Txoj kev tawm rooj, koj mus ua qhua, koj mus txog luag, yog luag tsis muaj lub tsev koj tawm rooj nyuaj tshaj plaws na. Ces thiaj hais tias peb Hmoob yuav tsum muaj tsev tawm rooj. Tsev tawm rooj muaj qab hau dab tsi? Tsev tawm rooj puas muaj nuj nqis rau koj mas? Thaum koj tau lub tsev tawm rooj koj xav tias yeej muaj nqis os, ho thaum koj tsis tau ua lawm, koj yeej xam tsis txog lub tsev tawm rooj ib sim neej na. Yog tias koj tsis muaj tsev tawm rooj nyuaj li cas, kuv tham qhov no na, yog koj tsis muaj tsev tawm rooj mas nyuaj li cas rau koj no. Thib ib, txom nyem rau lub sij hawm uas muaj kab mob kis nkeeg na. Yog koj tsis muaj tsev tawm rooj na, koj thoj plab los yog, koj mob diav hau los yog, koj tsis xwm neej los yog, yog tsis muaj tsev tawm rooj mas nyuaj tshaj plaws rau koj. Yog tias koj nyob tej lub zos coob coob npog luas na, qhov no nyuaj tshaj plaws rau koj. Txawm koj mus qhov twg los do dwb du xwb, qhov ntawd no yog ib qhov nyuaj. Peb Hmoob tsis tshua nyiam siv, nyiam siv cov tsev tawm rooj na. Koj mus ua qhua los koj noog hais tias, o, tus phooj ywg, koj puas muaj tsev tawm rooj nyob qhov twg? Nws tias, o, kuv los, kuv tsis tau muaj, kuv tsis muaj, kuv cia mus tom hav khaub xwb os. Yog koj siv li no xwb ces nyuaj tshaj plaws li os. Nqe thib ob, kev tawm rooj, yog tias koj tawm rooj plaws tsis muaj tsev tawm rooj rau koj mas koj laj laj nyob, laj nyob tshaj plaws, laj ua qhua tshaj plaws li. Yog koj muaj ib tug qhua tuaj koj tsis muaj lub tsev rau lawv tawm rooj lossis mus da dej, lawv txaj txaj muag thiab laj ua, lawv laj teg ntsog yus nyob heev. Nqe thib ob no thiaj qhia tias tsis muaj tsev tawm rooj mas txom nyem rau lub caij ntuj nag. Caij ntuj nag mas zoo li no, yog txhua lub sij hawm mas thaum lub caij ntuj qhua mas tsis luaj twg thiab, ho lub caij ntuj nag los nag qias qias los nag ob peb lub hlis li kuas tam sim lub xya hli ntuj, rau hli xya hli mus txog yim hli mas nyuaj tiag tiag li os. Koj mus tom khooj tom tej hav khaub los nyuaj rau koj tag li, muaj kab muaj nraum muaj ub muaj no thiab, txom nyem tag nrho koj tus kheej na. Koj mus tom hav khaub los dev, qaib, npua lawv koj tsheej npoj thiab, hab tseem los nag thiab, nyuaj kawg kiag li. Yog ib qhov kuas nyuaj rau peb Hmoob lub neej heev. Los nag nruav los koj haj tseem yuav tau dhia khawv khwb khoom mus puag tom hav zoov hav ruag thiab, nyuaj tiag tiag li. Yog li ntawd los rau nqe thib peb, txom nyem rau lub sij hawm uas muaj neeg coob coob no na. Yog koj tsis muaj tsev tawm rooj txom nyem rau lub sij hawm muaj neeg coob coob, xws li uas muaj nteeg ploj nteeg tuag lossis kev noj tshoob haus kos, txhua yam tej kev paj tshiab peb caug tej, yog tsis muaj lub tsev tawm rooj mas nyuaj kawg kiag li. Piv txwv xws li tias tej lub tshav pob dav li dav coob li coob, yog koj tsis muaj lub tsev tawm rooj mas koj mus qhov twg los luag yeej pom tag nrho, ua rau koj nyuaj kawg kiag li. Mas peb Hmoob ua neej nyob, Peb txhob ntaus nqi qis qis rau peb lub nyuag tsev tawm rooj thiab. Tsis yog tias koj yuav nyob rau lub teb chaws twg xij, kuv tsis hais teb chaws vam meej sab nraud, kuv tsuas hais teb chaws Viaj Nam no thiab xwb. Koj yuav nyob lub zos twg zoo li cas los xij, koj yuav tsum đầu tư, koj yuav tsum siv zog mus ua lub tsev rau koj tawm rooj. Koj lub tsev tawm rooj ntawd koj yuav ua li cas mas, tsis kawg koj yuav muaj nyiaj ka. Koj tsuas yog siv me me ntsis xwb yeej tau lawm. Thaum koj tau ib pob nyiaj lawm koj yeej hnov qab txhua yam lawm. Thaum koj nyiaj tag koj mam li nco cov dej num uas koj xav tau na. Tsis nyuaj rau koj ua, koj ua siv nyiaj tsawg tsawg me me xwb. Koj mus thaiv me ntsis ntaub koj yuav ib lub tais coj los rau hauv thiab koj khawb qhov tso nws tshwm sob mus. Ces qhov ntawm no yog ib qhov kuj pab tau koj lub neej. Txawm koj txom nyem npaum li cas tab koj muaj lub tsev tawm rooj no luag teev, luag xam tau tias koj yog tus neeg uas thoob tswb to nrog na. Ho koj yuav nyiam nyob tsev xov ntsuab liab ploog, nyob tsev pua txiag pob zeb zoo nkauj tshaj plaws tab sis koj tsis muaj lub tsev tawm rooj mas txhais tau li cas? Hais tias koj yog ib tug tib neeg uas poob qes tshaj plaws, nws lag haum tshaj plaws no na. Peb yog neeg nyob, cov kwv tij Hmoob, peb tseem hloov pauv peb lub neej thiab tiam 21 nim no lawm, nws tsis zoo xws li yav tom ntej lawm. Tiam tam sim no muaj kab mob kev ncig ntau ntau heev li, peb yuav tsum tau tawm me ntsis, siv me ntsis tswv yim, siv ntsis peb lub hlwb thiab peb tseem nqis peev me ntsis mus ua ib lub tsev xub tsawv tso ntawm koj tib tog vaj tog tsev, los nag los koj tau zoo nkaus, ho muaj mob muaj nkeeg los koj tau zoo, muaj tib neeg coob coob los koj tau nkag rau hauv, nws tsis nyuaj rau koj. Yog li ntawd, qhov ntawm no dhau nrad peb yuav los saib rau nqe thib ob na. Nqe thib ob mas qhia li no tias thaum muaj tsev tawm rooj lawm ho zoo li cas? Thaum muaj tsev tawm rooj lawm nws zoo li cas rau yus tus kheej? Thib ib, koj muaj lub tsev tawm rooj na, koj nkag dua hauv, koj tso siab plhuav, ua li Nyab Laj hais tự do xwb mas yog, tsis muaj qhov twg ceeb rau koj li, koj tso siab plhuav xwb. Txawm tias koj nyob hauv luag yuav nkag sab nraud mus pig pig poog poog sab nraud los nws tsis muaj qhov twg ceeb rau koj na. Ho yog koj tsis muaj, kuv qhia ncaj ncaj rau koj, yog koj tsis muaj, es koj mus nkag tom khaub, koj mus pliab tom tej xub tsuag yog, koj ua neej qhov tsis tau luag na, tsis tau luag li cas? Koj tsa muag piv xws li no, koj saib ncig toj nqis hav tom ntej tom qab pem seb puas muaj leej twg tuaj ceeb koj. Koj hnov khaub nrov khuav twg mas ua rau koj mas ceeb ib zaj li ntawd xwb os. Thiab haj tseem muaj ib qho, yog koj tsis muaj tsev tawm rooj, koj mus lawv dev qaib npua lawv kaj niag lawv koj qab, haj tseem ua nyig ua ngog rau tom hav khaub tej, yim hu ua rau koj txaj muag koj poob tswm. Qhov ntawm no tsis zoo dab tsi. Yog koj ua tau lub tsev tawm rooj zoo rau koj lawm, tsev neeg siv, koj mus tawm rooj tso siab plhuav, tsis muaj kev txhawj ntshai dab tsi. Txawm yog koj yuav muaj mob muaj nkeeg los koj tso siab plhuav. Txawm yog yuav zoo li cas los koj nkag hauv lawm tes kaw nkaus qhov rooj xwb yeej zoo rau koj lawm. Ib qho txuas ntxiv nqe thib ob nws qhia tias tsis muaj mob muaj nkeeg rau yus li. Yog koj ua tau na, tso siab plhuav li. Tsis muaj mob nkeeg yog vim li cas mas? Nws tsis muaj mob nkeeg rau qhov tias koj nkag hauv los koj tsuas yog siv ntawv xwb ne, koj tsis mus siv ntsoj tsis siv tag pas ne, tsis muaj mob nkeeg rau koj lub cev ne. Yog koj mus tom tej xub tsuag tib es koj tsuas siv ntsoj siv nplooj siv tag pas xwb ces muaj kab nteg qe ces tej nplooj tej tag pas ntawd ảnh hưởng lossis yuav muaj mob muaj nkeeg rau koj lub cev tus kheej cev ntaj ntsug na. ua qhev li no. Muaj ntau zaug koj tseem mus de tej nplooj yoj siv yuav ua rau nws kub rau koj mob, ua rau koj haj tseem yeej tsaug mus tsev tshuaj los muaj thiab. Ntau qhov tias peb Hmoob pheej siv li no. Ib qho thib peb, yog koj ua tau li no lawm, koj nyob huv siab si kaj siab lug. Huv siab si tes koj mus tawm rooj tag koj yeej ywg dej nyob huv siab si, tau vaj tau tsev los tsw ntxhiab zoo heev. Yog tias peb tsis muaj lub tsev tawm rooj no mas koj nyuaj kawg li na. Koj yuav mus qhov twg los koj tsau tsheb mus, nyob zos coob coob li peb no, koj tseem yuav tsau tsheb dhia ntxees roob ntxees hav ntawm puag tom tej qab roob qab hav. Qhov ntawm no nyuaj rau koj. Koj ua neej los tuav plig co, koj mus tom tej tawm rooj tab sis koj tuav plig co na, saib puas muaj leej twg tuaj ceeb tuaj phoom rau koj xwb. Yog li ntawd kev tawm rooj peb tham los li no, tham ib qho kuv kev muaj tsev dej yom. Yog koj ua tau tsev tawm rooj cov zoo xws li hais tias kuv hais, yog koj ua tau zoo lawm koj mus dhos tej tshaub dej kub ziab tshav ntuj ntawd na, ces ib hnub nws kub kub los koj los txog vaj txog tsev koj da dej plig kiag koj noj hmo kaj siab lug rau koj na. Tsis tsaug tias koj yuav mus da dej txiag ua ua no tom tej, tom tej mab tej suav tsis muaj mob nkeeg li kuv peb yog Hmoob, feem ntau peb yog Hmoob na, los sis nyiam mus da dej txiag tas, kub los kub dhau lawm, txias ces txias dhau lawm. Qhov ntawm no peb cia li mus zoo nkaus li rab tsiam tias koj muab coj ceem kiag dej xwb ces nws thim taws na, ua rau koj muaj mob muaj nkeeg. Koj xwb mob tsaug ib ce twb yog tim qhov uas peb tsis nyiam ua lub tsev da dej. Nws siv nyiaj me me xwb na. Yog koj ua lub zoo tes siv nyiaj ntau zog, koj ua lub yau tes, lub tsis zoo tes siv nyiaj tsawg xwb mas. Tog peb Hmoob nyob toj siab peb mus txog nram nroog tej na, mab suav tias, koj nyob twg tuaj tus phooj ywg? Yus teb tias kuv nyob puag pem tshoob tuaj, kuv nyob puag pem toj siab tuaj. Luag hais li cas? Luag tias, koj puas yog cov Hmoob es da da cua na? Qhov Hmoob da cua no nej puas paub yog li cas? Yog da cua no tes txhais tau hais tias koj ua num kub kub los yog li cas tib tes koj hle tsho tau tes koj muab hle no tes koj laj cua na, laj cua txias txias li tes koj txhuam li no, txhuam tej no tes los ib caj ib caj caj kauv tej no los tej txheej caj tej caj kauv. Qhov ntawd yog qhov kuas koj lawv tias Hmoob da cua no. Hmoob da cua tes tsis ib sim neej tsis da dej li, ib sim neej tsis da dej li ces tsuas yog hais tias nkaum ntxoov thiab hliv cua kuas nws txias txias li tes xwb ces tau. Peb Hmoob kuv mus ntau qhov tsis muaj tsev tawm rooj, tsis muaj tsev da dej ho, nyuaj, dej twb tsis muaj haus. Yog qhov uas txom nyem tshaj plaws. Tej thaum tsheej kiab txhais hli twb tsis ntxuav muag, yog qhov koj mus ua teb, tej qhov tsis muaj dej. Koj mus kam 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 ib ob lub as thiv los yeej los qhov muag cib muag zees, tsis muaj dej ntxuav muag. Muaj tej lub zos Hmoob mas koj mus mas dej mas me me los tuaj tauv xwb ces koj mus nqa dej los mus lawm tsheej ib ob xuab moos. Dej twb tsis muaj da li. Xyov los ua cas neej nyob tau peb Hmoob yog tsis daug tws qhov kuas tias lub nyuag tsev koj da dej, koj tsuas nrhiav dej kuas los na. Ib, koj ua neej nyob koj tsis muaj dej mas koj ua tsis tau neej nyob na. Koj tsuas ntxuav koj lub cev kuas huv, ua li Nyab Laj hais xais xiav ntsis. Ib hnub tsawg tshaj plaws koj tsuas da ib zaug kuas koj thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg. Kuv hais li no, yog tias nej leej twg sim yog muaj lub tsev da dej lawm mas nej ntxuav ntsis nej tsis tshua muaj mob. Ho yog tias koj tsis muaj Ib tsev da dej koj tseem ntxuav dej mas koj yim neej ntawd muaj mob heev na, muaj mob taug heev. Koj tsum paub ceev txuag nyiaj txiag hais tias tej nyiaj txiag koj mus daug tw ntawd nws zoo dua li uas cia koj nyob es koj cev vaum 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 es muab pos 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 rau koj lub cev es cia ua mob ua nkeeg twj ywm qaub nyob rau hauv es koj tsis ntxuav es kum ntawm koj cev nqaij daim tawv na, cia mus ua mob ua nkeeg rau koj cev nqaij daim tawv, thaum ntawd koj kho li yim huab poob nyiaj ntau dua na. Yog li ntawd, koj nyob rau lub thaj tsam twg, lub nroog twg no los thov caw kom koj yuav tsum tau hloov lub neej Hmoob thiab, es txhob coj lub neej Hmoob li yav tag los poj yawm txwv koob coj na. Muaj ntau tug, tej tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, tab sis yog tias tsis da dej, koj xauj nws tej kav ceg ib kuag dawb ib kuag dub qhov ntawd na, ua rau koj saib tus hluas nkauj ntawd twb zoo nkauj tshaj, tab sis mas qhov ntawd ua rau koj txias siab koj xu siab rau tus hluas nkauj ntawd lawm. Vim peb Hmoob nyob toj roob hauv pes, peb los sib nyiam mus da dej rau tom niag hav, tom tej hav khaub xwb, tom tej hav dej, tom tej cov nyuag ciav dej, koj da xwb ne. Qhov ntawm no nws yim huab tsis zoo li kuas koj ua lub nyuag tsev dej, koj tuam ciav dej los rau kiag hauv koj lub nyuag tsev. Koj yuav nyiam da li cas los nyob xij nyob rau ntawm koj xwb. Es peb Hmoob ua neej nyob nco ceev tshaj plaws, yog koj muaj lub tsev tawm rooj thiab koj muaj lub tsev koj da dej, ib hnub koj ntxuav ib zaug, ib hnub koj ntxuav ib zaug, koj cev nqaij daim tawv thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis tswm phem. Koj lim lim li los koj los txog ncua tsev ces koj tshauv hlo dej, yeej muaj dej kub lawm ces koj tso los koj da tag nrho xwb ces koj nug ib chim ces keb kab huv siab si, ces koj pw tsaug zog zoo. Yog tias koj tsis muaj lub nyuag tsev da dej, koj ua num lim lim los txog tsev koj noj mov tag koj haj tseem yuav mus tom tej hav mas nyuaj rau koj kawg li. Ho koj tsis da no los koj pw ib tug nplaum ntxias tsheej hmo li. Ua li ntawd yuav tsis zoo rau koj cev nqaij daim tawv. Peb Hmoob muaj ib txhia nyiam xyaum, ib txhia tsis nyiam xyaum. Tab sis kuv qhia li no, nej nyiam xyaum no los ho khaws mus coj, ho tias tsis nyiam xyaum no los nyob rau ntawm nej xwb, tsis npab npuag nej yom, tsis kuab teem nej li. Qhov ntawd kuv qhia no na yog qhia qhov uas tias peb Hmoob yuav tsum tau hloov peb lub neej kom xws li teb xws li chaw. Lub sij hawm ntawm no kuv los qhia li no rau peb xwb, es sawv daws txhob xav li cas rau kuv thiab na. Hais tias qhov twg yog no los nej ho yuav, tsis yog no los muab tso pov tseg, nej ho zam txim rau kuv thiab. Nyob zoo tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo os.